Governu Japaun apoiu ekipamentus ultrasonografia ba Hospital Nasionál Guido Valadares Dili. Serimónia inaugurasaun ba fasilidade ultrasonografia ne'e realiza iha Hospital Nasionál Guido Valadares, sesta-feira, loron 10 fulan Marsu, tinan 2023. Ministra Saúde, Odete Maria Freitas Belo, iha nia diskursu, hato'o agradesimentu ba Embaixadór Japaun iha Timor-Leste, ne'ebé kontinua haforsa relasaun kooperasaun entre Governu Japaun ho Timor-Leste, liuhusi fortalesimentu Sistema Nasionál de Saúde. Odete Maria afirma, serimónia inaugurasaun ida-ne'e hanesan simbólika ida, ne'ebé refleta kompromisu nasaun rua ne'e hodi hadi'a kapasidade ospitál refere para bele responde di'ak liután ba nesesidade saúde. Tan fasilidade ultrasonografia Hospital Nasionál Guido Valadares ohin loron, nu'udar ezemplu simbóliku ida ne'ebé reflete kompromisu nasaun amigu na'in-rua hodi hadi'a kapasidade ospitál nasionál atu responde di'ak liután ba nesesidade saúde espesializada populasaun nian. Hanesan ita hotu hatene katak Hospital Nasionál Guido Valadares asume responsabilidade boot nu'udar ospitál referénsia top ou top referénsia ba iha ami-nia rain, iha ita-nia rain doben Timor-Leste, hodi fó asisténsia médika ne'ebé ho kualidade aas, kompara ho fasilidade saúde sira seluk. Servisu diagnóstiku saúde, hanesan ultrasonografia, importante tebes durante liuliu ba inan isin-rua sira. Iha fatin hanesan, Embaixadór Japaun iha Timor-Leste, Tetsuo Kimura, haktuir, ho projetu ida-ne'e, Governu Japaun suporta halo espansaun ba fasilidade ultrasonografia husi Departamentu Radiolojia. Embaixadór Japaun ne'e mós sente kontente, tanba bele finaliza projetu ne'e ho susesu, hodi kria ambiente ba médiku sira ho di'ak no konfortavel, liu ba pasiente, inklui pesoál saúde sira. Iha mós ekipamentus ne'ebé Governu Japaun apoiu ba Hospital Nasionál Guido Valadares, maka ekipamentus ultrasonografia. Ami suporta halo espansaun sala ultrasonografia husi Departamentu Radiolojia. Ha'u haksolok tebes tanba ita-boot sira finaliza ona projetu ne'e ho susesu, hodi kria ambiente médiku ne'ebé di'ak liu no konfortavel liu ba pasiente no pesoál servisu sira. No mós ekipamentu balun hanesan ekipamentu diagnóstiku ultrasóniku ne'ebé fornese husi Japaun iha tinan 2018. Entretantu, totál orsamentu ne'ebé Governu Japaun apoiu ba projetu refere hamutuk 78.654 dólares amerikanu. Reportajen Celeste de Jesus, Jacinto Kait, Televizaun Timor Post. Janela informasaun ba ema hotu. Atu hetan informasaun atuál di'ak liu, keta haluha hanehan butaun subscribe, like, halo komentáriu no fahe tutan ba média sosiál hotu.